Halo teman-teman, hari ini kita akan melindungi si raja hutan atau singa dari sengatan lebah ini teman-teman. Jadi ada dua singa harus kita lindungi. Kita butuh rumus yang bisa melindungi mereka berdua. Gampang teman-teman. Kita bikin rumus bulatan. Kita coba bulatan aja sama si lebah ya, biar dia tidak bisa menggegot. No, gampang sekali, gampang sekali, gampang sekali, gampang sekali, gampang sekali, gampang sekali.